Hai, dao adorang so masuk dope hakristenon tutano batak. Adong do ugamo na ni gom-gom ni halak batak. Jala adong na sinobba ni halak batak. Ima opungta mula jadi na bolon. Ima debata ni halak batak. Na pinuka ni akana tua-tua. Opungta si jolo-jolo tu. Jala ido nasai mangararati dihita halak batak. Dungi tubuh madihita halak batak sada padohan ima hasi pele beguo. Ido nanti nagam manang nati miop nihita halak batak. Godang mai naga bedalan lau padalaton hasi pele beguo. Adong mai na manok bahau na bolong natung maceri bur di lau mangido pangurupion. Opung mula jadi nabolon di bagasan parngoluan di hita halak bata. Teo mahamil pung manoma dalam mangido pangurus kamu. Ima dalam dihita halak batak hati hai dinalau mangido hamalumon sian parsahiton. Na mangido pangurupio tu opung mula jadi nabolon na dihapor siai di halak batak na ujui. Tung macaramu dope akka si pele beguon na niulahon ni halak batak. Hati hai adong mamuse na mangido pangurupion marhite jolma namalo ima na dido na naujui hada tuon. Ima sahalak jolma na diurupi akka todi ni opung jumoloi. Tung macai torob doa tong tutu hita halak batak na mangulahon hada tuoni hati hai. Songodalat pangurupion di akar ruhut-ruhut di parngoluan di tikii. Hora sopung. Ora sama, betulah mudun. Apalah ada uang nang mengujar Ai mai ropung nang mangido pangurupio doa tu opung. mana iku rupa di omang. Nabuti ropung nasogodo rohaku tu siadongan. Hopar balokku na didolokan. Jala cik dorohaku iban ibana. Anggo soto si tangaku hosana idang sonangau. Alanya ada arwama. Song nono pung na dirarati do tano na maihaku didolokan. Nungatung sayu pasingot alai dong do pesai. Dirarati jala sai perbeda do na ditupai mana tuau. Bah, irate. Ido pung didok rohaku nian asa urupio pung joao pamateon ibana. Doi amang. Dala to holo na binoimon. Alai songonot drama. Hosa igaran, hosa ikon adang do bahena mutumbal na. Kanang isi bertawa bahena mutumbal na. Atar songon dia mayo pung.
mararati, tano na mahiyangmu na didoloki. Oire ate opung. Ido ama. Oire ate opung. Olo pung hula ope. Songonima diulahon akka halak batak ujui dinalaon pasayon akka ruh ni akka pernguluan ditikii. Tung matsairamu dope akka pangalaho ni halak batak na ujui adorang so masuk dope hakristenan tu tano batak. Ido nama baik tarajar akka naboso ni Tuhani sian luat Eropa nalau pararaton barita nauli barita silas niroa tuhita bangso Batak. Nama ngajarhon jalan pabuat tu bangso Batak akan nadiulaon ni alak Batak kima akka ada tuon dohot manompa akka todi ni akka naung marujungi. Naung marawo turoha dohot padohan ni di Batak marhite akka naung tarsurati adorang sorodope na poso ni debata ima opungta pendeta ingar luitwin nomensen tuhita halak batak ima diluat ni tapanuli adong dua halak na poso ni debata nasian luat Amerika di tahun 1834 na parjolo madige tano batakon dinalau pararaton barita nauli barita nadenggan ima hatani Tuhani. Ima pendeta Henry Limin do pendeta Samuel Munson. Alai tung macai parir do parngoluan nina dua halaki dinalao pararaton hatani Tuhani. Pola do marujung ngolu nina poso ni Tuhani terbunuh di tangan ni bangso Batak. Ima diluat lobu pining ima nagabe pitu masuk tu tapanulion di tanggal 6 Februari tahun 1834. Di tangan ni opung datu nabolon hatiai jalan nagabe raja di huta hatiai ima raja pangalemei lumban tobing dungi gabe pilihan madibai bakke ni pendeta Henry Limin doho pendeta Samuel Munson tu opung mula jadi nabolon dalan ni halak Batak mai lau mangido pangurupion sian opung mula jadi nabolon. Barita hamatean ni dona dua na posoni debataima nasian luat Amerikai tarsar maip tu luat Eropa. Ido nama paen tarojar rohani opung tasino mensen dinalao pararaton barita haluaon nasiat Tuhani. Oras mari kita salu na. Ba, horas iko. Ay, sa ito, songan asing rupani daging muna daw at si malolong muna. Ay hala bulan na ido, o nida si botar matay. Ido, alakot na naman jajahitay. Dangin. Napasal di bata ada apa suruhang? Ay, siyang ko na daw madjada na horo tuson, naman huwa daw lakang rotuluan na niyo. Naning pararaton natin ni di batay dahil nang dari nga tuhang ulo at tutong nung marujung ulo. Ay, bigwa na doy. Nang begli nang disipolohi tadi. Ito. Oh ito. Perang gitu, arang niya si botar mata. Asa gora ito juraje. Ba oi do tutudo. Pero nga ito sujur aja. Ibu to itu, boleh ibu to inang no bolong nga marujung ulo ito seperti mo gabiyaha. Daong sebetul na bolong nga marujung ulo ito seperti biwan anong bihang ulo pa doon yon. Oy, botar mata. Ano man huwa daw rotulok kami ito, rotulok na niyo. Ay, siya masulo niya lang ulit din, raja namin laong hindi sa mga tiyong nagita. Iyo raja nama pasir nalita. Gabi. Sorry, do tabayan ng raja namin. Atong,
jajah ratusan. Lalu merahatan Jawa Tara. Ah, adong do si soban nami si jolo-jolo tuh. Dia penjaja doh. Oh, takut di mana? Lalu raja nami. Oras raja nami. Oh, rasa Ayo begi adong ninara muse botar mata ro tulak ton. Aduh halak nah. hidup pung suruh-suruh ni halak boleh deh hidup pung apa macam kita. Dah. Sama macam opung aja tapi dia mudar na tu opung mulai jalan dagingnya tapangan. Atong buat majo pinggan nama risiak napuran dot asom do penembulu. Dison, pelehon nami masih botar maton tua do bambu. Dalam maon ale opu. La dalam nami mangido pangaramotion tuamu akabang somon. Why mak? Mereka madamu warna di ulu muron. Mereka ni ibadah. Jala, saya masih belga. Bisa muna di hadapan di tuan.